ciao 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 io li tolick arco lì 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 Sì Ah, fai il bed, eh eh. Adesso vi riuscì da killare. Eh, no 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 oh ancora arrivo io ci sta ci sta ci sta ci sta no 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 eh cioè non se può giocare così veramente ve lo assicuro e chiamami ste boxe parca ma riven che cazzo sta a fa qua sopra riven ma cazzo ma per che cazzo è entrato dopo triani stava qui i miei occhi i miei occhi 4 loss in più delle wii così a caso ti dico questa tecnica io gioco midenta, tu gioco jungle, mi siti tutto il tempo Vabbè, dipende No, no, a qualsiasi matchup Tu mi devi citare Tutto il tempo Mamma Mamma Vieni un attimo Mamma, puoi venire Mamma, vieni un secondo Facciamo parlare di nostre madri Mamma, vieni Mi sa che è morto Aspetta, aspetta Questo ragazzo qui sto a giocare Chiamo sua madre E io chiamo te E tu parli con sua madre Sì, sì, è il madre Vieni un attimo E vieni un attimo E vieni un attimo Ma che mamma non sta arrivando Ecco, ecco, ecco Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni, vieni le cuffie Vieni qua No, no Ma c'è davvero? Sì, si, tiene Vieni le cuffie Vieni qua Vieni qua Vieni qua È andata male, cane, il telefono È andata, è andata Scusami con tua mamma Ma non so che dirle Non avevo nello scopo Non si preoccupi, guardi Adesso non si preoccupi Torni a pulire Scusa è caldo? Sì ho caldo perché ho detto sti cazzo di musica mi stanno facendo ammazzare dal caldo Ho detto vuoi chiedertelo a sta cazzo di tv Così mi sto morendo dal caldo Ho aperto sta cazzo di finestra L'ho detto tre volte te l'ho detto Non capisci un cazzo perché sei sorda No porco ho trollato Non posso fermare Mito ho trollato Bravo Oh pigliatela C'è il flash Mito? Sì c'è il flash Eh facciamo l'ulta C'ho l'ignante Shaco Non c'ho il flash Assurdo Morto pure Shaco Ci credo me lo bello Bravo bravo Shaco Prima fa il mostro Piano i mid E dà la kill Come to me I will die if I come to you Kuz non dodge Kuzin I'm mad in a beat C'ho il trionfo Vabbè ma io ti chiedo di far due Ma guarda che culo rotto No ma c'è il culo rotto C'è il culo rotto La gente c'è il culo rotto a sto vero C'eri in più C'è il culo rotto a sto vero guarda io non è cattiveria, no, così c'è nel culo rotto varon madonna, che si insomma mi ha annichilito varon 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 ma arrivano tutti i top, mate mate ci stai? fa il 2v1 questo madonna che campione di merda come cazzo ha fatto mi ti guarda gali è presa? è morta, quasi morta ma il drameen è mort però drameen è mort però drameen di loro è minion mate, col della madonna oh oh no ma tu come stai messo con XR automate? male male? eh però se non impara cambierà easy ho fatto la fu sul mini ma non sarebbe cambiato molto vedo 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 sempre le stesse cose visto una macchina c'ho un po' di normal ras non c'ho spell non c'ho spero madonna ah quindi hai calcolato tutto ok la pericua comunque appena la farò farò un fail assurdo ok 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 Vabbè Ma solo proprio Gesù sa come li ho cancellati Vabbè 120 pomeriggio Tu mi stai trollando Facciamo meno male che sono troppo forte Quindi guarda guarda bravo, sei pronto? Vai Mamma mia Mamma mia Mamma mia No vabbè ma Mamma mia Oddio che onore Oddio che onore Non le guardo io e le faccio una volta Mette Altro che chi di là di giù Ti cazzo l'ha visto questo Ciao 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 Grazie a tutti.